Seläm. Bir genç karı uçmuş göklerä da kalmış diri. Onun adı Eva Vişnevska, 2007-ci yılda Avstraliyada o almış pay paraplaneristlerin arasında. 4 yıl geeri o hep almış pay yarışmaklarda da olmuş ilk, ama o istärmiş Avstraliyada olmaa ilk hem bütün dünnedä. Hava ilk zaman isläämiş, durukmuş, ama sora çeketmiş bozulmaa, kararmaa, bulutlar çeketmişlär da istedilär, ani bu yarışmayı durgutmaa. Ama Eva kayıl olmamış bundan da ötää dooru uçarmış kendi paraplannan. Olmuş ölä, ani bulutlar kararmış, gelmiş onun dolayına da çeketmişlär çekmää Evayı taa hem taa yukarı. Bu yarışmakta bir ihtär adam, angısı bütün yaşamasını koymuş bu sport tarafına, o ölmüş. Ama Eva istemiş olmaa hem ii bu uurda. Bir vakıttan sora çeketmiş yaamur yaamaa, çımçırık çakmaa, tolu üstünä gelärmiş Evanın, hem hep bir onu çekärmiş yukarı hem yukarı. Radar göstermiş, ani o bulunêr 10 kilometra üüsek erdän. O zaman o kaybetmiş kendisini, da biri bilmärmiş, o diri, osaydı ölü mü. Lüzgär dalgaları yavaş-yavaş yapmışlar ölä, ani o çeketmiş konmaa erä. O geldi kendinä da bütün kuvetlän savaşarmış paraşutayı indirmää erä. O hep bir dua edärmiş, ani Allah ona yardım etsin. Da ölä oldu, ani o etişti erä, kaldı diri. Bu ilk kişi, angısı bulundu ölä üüsek göklerdä da kaldı diri. Hadi şindi düşünecez, neredä biz olacez, nicä üüsek biz etişecez göklerä. Enoh hem İliya alındılar Allahlan göklerä diri. Ama var başka da islää insannar, angıları yaşardılar Allahlan birliktä, seslärdilär, ne söleer onnara Allah, da yapardılar hep ölä, ne isteer Allah. Var ölä kişilär, nicä David, Elisey, İeremiya. Bu kişilär öldülär hepsicii, ama onnarın ruhları olêr Allahlan bilä. Ama İisus Bibliya aşırı bizä söleer onu, nicä biz lääzım yaşayalım. Hadi bakacez, Bibliya ne bizä söleer. Dooru, dooru söleerim. Kim sesleer benim sözümü da inanêr ona, kim beni yolladı, onun var diveç yaşaması. O gelmeer davaya, ama geçti ölümdän yaşamaya. Biz sizinnän inanarsaydık Allaha hem İisus Hristosa, ozaman olacez diveçliktä onnan, ölümdän geçecez yaşamaya. Eva Vişnevskiy, o bulundu göklerdä, ama o bulunmadı diveçliktä. Onuştan biz lääzım bakalım kendimizä, kendi üreemizä, canımıza da düşünelim, neredä biz isteeriz geçirmää diveçlii. Allahın mı yanında, osaydı uzak Allahtan, neredä karannık hem ölüm. Sän gençseydin ya da büük adamsaydın, düşün göklär için. Düşün onun için, ne yazêr İisus Hristos Bibliyada. Bak kendi yaptıklarına. İstä duada, ani Allah olsun herzaman seninnän. Ko Allah ii sözlesin bizi hepsimizi. Bunu isteerim adamaa hepsini. Siz beendiyseniz bu videoyu, koyun layk, yapın perepost, yazın komentariy. Da biz taa görüşecez sizinnän. Kalın saalıcaklan.